2004 азы цауты амӕттӕгты ма ӕрымысыдысты Хӕххон аграрон университеты дӕр. Студенттӕ ӕмӕ университеты разамынд сарӕзтой терроризмы ныхмӕ урок. Фӕсивӕдӕн радзырдтой Беслӕны теракты тыххӕй. Уӕвгӕ, рох никӕмӕй у. Акци уыд нӕ бӕстӕйы терроримӕ тохы мадзӕлтты фӕлгӕты. Ахӕм хуызы фӕсивӕд ӕвдисынц сӕ иудзинад ӕмӕ террормӕ ӕнӕуынондзинад. Хӕххон аграрон университеты ректор Темыраты Викторы ныхӕстӕм гӕсгӕ, акци фӕсивӕды патриотон хъомыладӕн стыр ахъаз у. 13 сахаты ӕмӕ 5 минутыл 2004 азы скъолайы фыццаг срӕмыгъд куы рцыд, уыцы рӕстӕг студенттӕ арвмӕ суагътой урс тымбылджытӕ. Берӕ уӕззау хабӕрттӕ ӕрцудӕй зонетӕ цӕмӕн мах республики дӕр. Ӕрмӕст Беслӕни цӕйбӕрцӕ адӕм фесавдӕй. Ма гье уой фӕсте Уӕрӕсей дӕр государстви хецау дӕр ке скодтонцӕ антитеррористический комисси дӕр, уӕдта нӕуӕг закъон дӕр ке рауагътонцӕ. Ма ечи хабӕртти гъӕуама еци закъонтӕ дӕр ӕнхӕстгонд цӕуонцӕ, алкедӕр архайа ӕма тох кӕна, цӕмӕй еуӕхӕн уӕззау гъуддӕгтӕй хистгонӕн еуобӕл.